Tini Bubagra agule hai Tipramothani joto MLA bai malainai hai hini bini Twitter wo tweet khai sakabo Tiprasa lukurongno saka norok omo ketal kheli da nugnai je government wo tongnai rongno kok sanai agi je assembly wo chini Tiprasa ro kok sanange mithikmani a kok rongno khulugui sanai hai hini saka Bubagra Tiprasa rok bo tabo bukha tongthokjak tai saimana musungjak Tiprasa rok ni bagui tamo Bubagra tubi mano hamkrai amo to tubi manai thing no Tiprasa ni bagui kaisale kaisa Bubagra tubi manai haifano je Tiprasa rok sanlai tonglai mani Bubagra bo je san tongmani greater Tipraland omo mada mano Indian government sungno omo rodare no am bagui no Tiprasa rok kwbangma tabuk ekdom hoisui inglajak khonana bagui kwbangma tabuk amono news rok moni bagui coverage khalai tonglaio jaga jagao ben sano thangakai bairani national news rok sidai norok nainai di Bubagra no tau lakaya kayako Bubagra ni je news rok tau bo rui tongko Tripura tabu ruling government je tongnai omo borok majority tlangai paifano Bubagra ni je party Tiprasa rok chajangmani Tiprasa ro majority beje tlangmani Tipramotha amoni kongno sawima tongko national media rok tani himble am kaisa kok salai tonglai kho omo mane popular tongkho ni kong makok tam amsung sarmo sung tini je Bubagra sung tam klaiman amosung manai lengai Tiprasa rok bo thanjaka tongdi hayakai Tiprasa rok ni hamkare manglak bagi amsung hambe